هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان. Emin Yüksaloğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi, Şeyma Uçar öğrencisi, Kur'an tilaveti yapmak üzere sahneye davet ediyoruz. Öğrencimiz bizlere Kaf Suresi 16. ve 29. ayetlerini okuyacaktır. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله
Bu yarışmalardan, ortaokullardan katıldığımız yarışma içerisinde 15 okul içerisinde bizim öğrencimiz dereceye girdi ve 2. oldu kendisi. Öğrencimize okul olarak küçük bir hediyemiz var. Şimdi bu hediyemizi takdim etmek üzere okul müdürümüz Muhammed Gülsoy'u buraya davet ediyorum. Öncelikle kızımızı tebrik eder. Bu başarıların artmasını, okulumuzun isminin her zaman üst seviyelerde yer almasını Yüce Allah'tan isteriz tabii ki. İnşallah bu gururlarımız, bu ödüllerimiz çoğalarak artacak. Geçen seneki başarılarımızın üstüne daha yeni başarılar koyarak okulumuzun ismini üst seviye okullar içine yazdıracağız. Kızımız duygularını söylemek ister mi diye tekrardan soruyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان